So what's up, lovely peoples? Once again, welcome back to the channel, Zeme Technical Channels lei, nangnui le pi relax pe bam dau de lei, suppose ziegene, namai gu video tew ze nangnui hangge entertainment tew ze video ke pung ai lei, hebe rang tau de lei, namai gu video gu topic ge anui hezieme kuâ kela lung i mi lungsia mi, mak zene anui hezieme kuâ gene digume sa mi, mak zene Zeliangrong puipeu tewbe lo ge nang hekuâ di ki si mi heube, comment section box ge nangnui ne hekuâ sibe rau hing mak ze comment ge rau gai lau heube rang tau de lei, mak zene nang ka nangnui pi ze bam ze Zeme Technical Channels lei, channels ge gu kechi lu subscribe tew tau mak ze bam zai ndu, nangnui button peluibe pe kangge subscribe peibe ge nim gai lau heube rang tau gai de lei. Suppose zene keda kedabe sa ta de ze ngka topic ge gu ke lei. Zeliangrong kedei ge anui lung bam sai sui ze, example tew ze i ne Zeliangrong ge lung bam sai sui ze, Manipur ge lung bam sai sui ze, i ne hekuâ chibe, ngka chibe gim ge, helia kuâ chi lei, mak zene nru kuâ chi lei, mak zene Manipuri hekuâ kesum chi ze lamui lei, mak zene anui zi kuâ du sa kai zene medai chi ze lamui lei. Suppose luigum ze nang hekuâ di ki chi mi, mak zene i ne chibe gim ge, Manipur gene hela tatpat raibe lo ge, kecheîne Assamese du ketei liang aibe la lei, mak zene Nagamese lei kecheîne chibe la lei, mak zene ai North East gene hela tatpat raibe lo ge Hindi kecheîne ketei lei, mak zene English kecheîne improve tewbibe la lei, mak zaine ngka Telugu, Kannada gum ramme anui chibe ramme kecheîcheîne anui ngking taube ramme la lei. Chipau ge anui hezieme kerai tew ze, mak zene anui ziempuipeu tew ze anui hekuâ keke kuâ lei ze chî mak pe ramme bam lei. Suppose ziegene namai gu i ne chibe gim ge aipau Manipur gene chibe gim ge nangnui hangge rangpat gai u lei. Hezieme kuâ ne anui taktew lu de mei heube nrume ne chî mak ze lamui lei. Mak zene anui hezieme ne nrumpeu ne taktew lu de mei heube digume sa mi be nap tu tang ta heu lei nru kuâ ne. Mak zene lia kuâ ne sa gube lo ge taktew lu de mu heu lei. Manipuri ne chakcharaba heu lei, mak zaine anui Nagamese ne khana khalia, Hindi ne khana khalia, mak zaine aige ngka Nagamese ne bhat khasini heube ramme, mak zaine Kannada gene uta aita anui pezat pezat chî mak ramme la lei. Ngka anui Manipur ge lung ze bam lei, Manipur ge lung ze bam lo gene anui hezieme zat tew ze, hezieme zat kerai gene du hekuâ cham cham sabe ramme, Chosiam area gu, area ge lung ze bam ramme, hekuâ zat zat anui sabe ramme la lei. Suppose ze, number one tew ze, example tew ze, Mandeu gene chak lei, Mandeu ram ne sabe hekuâ penui digume sa mi be. Ong, ong, ID, ong, heube, Mandeu ram ne ID, ID, heube sabe la lei. Mak zaine anui Tosiam area hang raime lo ge, Tosiam ge hang raime lo ge, Tosiam gene, ui de riu, ai riu, heu mâ lue kie, heube ramme, anui kie gum ramme, seu tau mak pe ramme, hangsam ne seu tau mak pe ramme, anui pezat pezat sabe ramme zei ze lame lei. Mak zaine uiame, Goram, Phulo, mak zaine ai nzing ning keu rai zene, ong, ui de ra ong, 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 heube ramme, anui pezat pezat sabe ramme, anui ngking tau mak pe ramme lei la lei, heube rang tau. Mak zaine mpam ram ne sa rai zene, gu, heu mâ leu gu, heu lei gu, ngu, ngu, heube ramme, anui pezat pezat ngking taube ramme lei la lei. Tewchi gu ram ne tew de zene ngking i sang ramme lei la lei. Hekuâ pezat pezat tewchi gu ram lei ze tew tat ze lamui lei. Mak zaine Assam pei hang de zene, Assam ma, Assamme ne sa sa Manipur mpeu du sa sa Assam reno sang lei, Manipur mpeu du seu lei. Manipur mpeu ne sa rai de zene, Assam hang rai de zene, Assam ram ma Assam no sang lei seu lei. Assam ram ne Assam sa ram lei heu la lei. No wa nobe la lei. Mak zene Manipur mpeu ne lei ze nobe ram lei la lei. Anui hangkat tung kat tung gabe ge Assam lei ze mix tewbe ram lei la lei. Assam ramme ne Assam sa tak te anui ngking chime ram ma ngking de zene, ngking i sam ram ne ngking pe lei. Aza nang acheu ma ong, aza nang acheu ma, um ramme, acheu, acheu heube ramme, kaibe ramme, Assamme ne sabe lo ge anui ngking tau lei, heube rang tau de lei. Suppose zene mai gu video de pau ne loi ra de lei, nangnui hangge entertainment video ke tiang ai lei, heube rang tau de lei. Sa kedibe ge samo sa saibe ram lei bam lei, nangnui ne ngking tau mak bam zai du comment ge tew tau lau, pa ne pi kedibe kangpuipeu ziem ze leine tu tu keu de lei, heube rang tau de lei. See you next video, thank